Hi guys, so today magdula ditag Call of Duty. So let's go guys, let's play Call of Duty kay wala lang. So let's go, let's play. Okay, let's go, start. Okay guys, sige intro pa siya guys. Okay, so karon magdula tag Call of Duty kay wala lang. Ganahan ako magdula og tutupusin nga game. So karon magdula tag Call of Duty. Let's go. So online game din siya guys. This is the online game. Ganahan ko kanang pusipusel nga online game nga dula. Ganahan ko gadulaan ng guys, Call of Duty and mga mga 2024 or 2023. Mag 2023 ko nag-start ani nagdula ani na game. So ako lang gi-delete. Okay. Ambat lang pod. Ambat lang ako na himo na ako sa una. Gi-delete ako ning kaning dula. Okay, so online game din siya guys. Okay, so papoy ko guys, okay. So pati armas. So kay kutsilyo pa ato ang kuan. Pati pusil. May box guys. Okay, may box dito. Okay, wait lang. Ato sang okay. Papers person na lang nato. Okay, para makita tong characters. Okay, so natay pusil guys. Meron natay yung gun. Okay. Okay, sniper. Okay, kuan mo siya. Basta sniper po din na siya. Okay, let's go. Okay. Ako lang yung ipang-mute ako ng mga diri guys. Sabak kaya magdula diri sa sa Call of Duty, diri sa Code M, diri sa Call of Duty. Oh my god. Wait, kalaban ni. Okay, kauban din na to. Okay, kauban na to guys. Wait, okay, di kalaban. Okay, oh my god, wala ko yung ammo. Oh my god, wala ko yung ammo. Wala ko ammo. Okay. Ngayon ito, namatay ako. Namatay akong kauban. Okay, gano'n na ako. Oh my god. Ito, ipon-tabangan namin guys. Wait. Oh my god. Okay, patay na siya. Okay, wala tayong artisan. Okay, patay siya. Let's go. Oh my god, I'm so pro. The airdrop is coming. Okay. Oh my god. Enemies. Oh I'm hurt. my god, I go guys. Please. Guys, patay na to guys. Oh my god. Dari rin ako namatay oy. Okay, patay na ko guys. Okay, so I think guys, this is the end of the video. And bagi mo akong part 2 ani guys kay nice man siya na game. So ato na siya yung part 2. So bye guys.